Rochung hnunga ruong zawngna Parvachawm a inthawkin Tuituisu lai hin a. Tu chena hin chu chanchin iengkhawm ei la, kan la hriet lo a na, sak taka um kan na hi hi Tuituisu. Vanbawnghai, sawnghai sa vanbawnghai khawm an um a. Hi a tui chu na Tuivai. Hi chun Parvachawm buk rabawk. Saka hin an bawl a, hi sawn nawk a nih a, dang khawm hi duty post ding. Vawisun August ni 2. Tuituisu taka na hi Tuitui Parvachawm ram a na chun Tlangnuam. Vanbawng Mizoram. Hi hi Vanbawng duty hai an ni ve an ni khawm. Chun hi va hai hi ei veng hai, Parvachawm hai an nih. Tuta mi hi a tle hlar hi HYA President Pu Laldomlien Hmar a nih. Hi lai buk sak taka hin mi 20 vel kan um a. Tu chena hin iengkhawm ruong la hmu um naw a. Tui hi a sit taluo bek bek naw a, na chu tui tui a si a, vawizan ruo sur an tak taluo a, dawn ding hi a buoithlak vang, kawrte vang bawk. Vawisun chena hin chu Rochung hnung ruong hi hmu la ni naw a, update chen chu pek thei a na. Ruo hi sur dim, sur naw dim. Vanbawng hi lai hin a kai a hin an ni khawm 20 bawr ka hriet chieng naw a, an ni hi. Chun hi life jacket a hak pakhat a um a. I fanghma dan hung deng khawmin kan lak phak ngai naw a nih. Tui chunga an inkhawt a.